Үтүө күнүнэн бу саха дьоно көрөр, истэн олороҕут. Бичик кинигэ кыһата таһаарар кинигэлэрин туһунан кэпсэтиини уонна бэйэбит айар үлэҕэ хайдах эрэ сыһыаммытын, айар үлэҕэ сыһыаммыт туһунан кэпсиэхпит. Сөп, аһа. Билигин бу ааҕаат бу көрөөччүлэргэ биллэрэбит. Манна ыйытыы биэриэххитин сөп, оччоҕуна биһиги хонно тута Манна этиэхпит, Иван Васильевич эппиэттиэҕэ, онон ыйытыыларгытын кэтэһэбит. Онтон билигин бу бэйэҥ туох этэрдээххиний, туох кэпсээннээххиний, бу кэнники туох сонун баарый диэн кэпсии туруоххун сөп. Мин Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун салайабын. Биһиэхэ Айылҕаттан талааннаах дьон элбэхтэр. Ол гына айылҕа эйиэхэ айар дьоҕуру биэрбитин үрдүнэн киһи сайдыыта диэн бэйэтиттэн, күннээҕи үлэтиттэн, хамнаһыттан тутулуктаах. Айар үлэҕэ сыһыаҥҥа киһи бэриниилээх буоллаҕына уонна элбэхтэ үлэлэстэҕинэ, Олоҕу мындырдаан көрөр буоллаҕына, кини суруйуулара сылтан сыл аайы тупсан, сайдан иһэллэр, ааҕааччыны кэрэхсэтэллэр. Дьэ, холобур, биһиги айар сойууспутугар Байаҕантай диэн поэт баара, бу аҕыйах сыллаахха хомолтолоохтук суох буолбута. Егор Гаврилович Старостин Байаҕантай. Кини поэзиятын мин Сөбүлүүбүн. Уратытык көрөрө олоҕу, уратытык уонна дириҥник. Бэйэтин санаатын онон толору этэрэ аҕыйах да строканан. Холобур, киниэхэ хоһоонноох этэ Сахабыт сирин сайына кылгас диэн. Ол гынан баран биһиги өссө кылгатабыт ыһыахтарынан диэн. Олус элбэх ыһыахтар бааллар диэн өйдөбүлгэ кини суруйан турар. Итини эттэххэ, туох барыта аһара элбээтэҕинэ сымсах буолар. Тоттоххо сыа сымсах диэн саха өһүн хоһоонугар баар. Аһара дэлэйдик ыһыахтыырбыт улуустар, нэһилиэктэр, тэрилтэлэр, аймахтар диэн. Ити туһунан кини санаатын бу Сахабыт сирэ сайына кылгас, ону өссө ыһыахтарынан кылгатабыт диэн этиитэ олус күүстээх этии. Итинник поэзияҕа саныыбын киһи ис санаатын хайда эрэ чопчулаан, сырдык иэйиилээн эттэҕинэ ааҕааччыга тиийимтиэ. Мин аан бастаан Сертоний сыллаахха Москваҕа тиийэн бараммын метрону наһаа сэргии көрбүтүм. Дьоннор сир анныгар киирэллэр уонна онтон сир анныттан тахсаллар. Дьоннор үрдүктүк туттан сир анныгар киирэллэр, өссө үрдүктүк туттан сир анныттан тахсаллар диэн метро эскалаторын курдук формалаан хоһоон суруйбуппун метрону отутус сылларга тутуспут, кэлин биллиилээх сэбиэскэй уһуйааччы буолбут Государственнай бириэмийэ лауреата Сергей Смирнов семинарыгар бу хоһооннорбун ырыттарарбар хайҕаан турар. Мин бэйэм эдэр сылдьаммын метрону тутуспутум. Нуучча поэттарын барыларын билэбин, Москва поэттарын. Уонна метро туһуна бу маннык ким да суруйа илик диэн сөҕөн турар. Ол хоһоону кэлин Сопрун Петрович Даниловтыын 1975 сылы бииргэ ылбыппыт, Саҥа дьылы, икки буолан. Онно мин уонтан тахса хоһоонум 74 сыллаахха оччотооҕу Хотугу улууска бэчээттэммитин 11 хоһоон быһыылаах. Ааҕан баран Сопрун Петрович Данилов Ол хоһоону сөбүлээбитин уонна мин ааппын өйдөөн хаалбытын сирэйбэр этэн турар. Ону мин бу кинигэбэр суруйбут буолуохтаахпын, сүрэхтэн саҕыллар санаабын диэн, санаалар диэн. Бу кинигэни тоҕо көрдөрдүм диэтэххэ, суруйааччылары мин хайдах ыраахтан толло көрөр, уһулуччу дьонунан ааҕар дьонум этэ. Уонна билигин даҕаны оннук саныыбын, суруйааччылары. Уонна олохпор табыллыым диэн быһыылаах, олохпор мин улахан табыллыым диэн аан бастаан оҕо сылдьан Юрий Гагаринныын кэпсэтии, кэпсэтиим. Онтон Бириэс кириэпэскэ соҕотох хаалбыт Петр Михайлович Гаврилов Советскай Союз Геройа буолбута, Татарстантан төрүттээхтии. Кини этиитин истиим, итинниктэртэн сайдан барбытым диэх сөп. Оттон суруйааччыны эмиэ аан бастаан суруйааччы дэнэр дьону алтыс кылааска үөрэнэ сылдьаммыт Сергей Васильевы, Анастасия Сремянникова, Иннокентий Артамонова олус диэн сөҕө көрбүтүм. Ити 1967 сыллаахха балаҕан ыйын сүүрбэҕис күнүгэр эбит Сергей Васильев алта уонун туолан төрөөбүт Уус Алданыгар кэлэн культура дьиэтигэр очургу кулууп диэн ааттанар онно тыл эппитэ, кини алта уонун чиэстээбиттэрэ. Онно испэр санаабытым бу уһуйааччылар диэн олус да маанылар, олус да өйдөөхтөр эбит диэн. Иннокентий Артамонов наһаа кырыылай киһи этэ. Кини поэт, сэрии тематыгар суруйталаабыт хоһоонноро классическай хоһооннор диибин, мин мантан сэриигэ барбытым диэн, кымыстаах чороону көтөхтүм диэн. Аны Кыыс Хотун айымньылар ааптардара Анастасия Сремянникова бөдөҥ прозаик этэ. Сергей Васильев оҕо саҥата чугдаарыйбат буоллаҕына самаан сайын кэлбэтин даҕаны диэн суруйбута эмиэ классическай суруйуу. Бу поэттары уонна суруйааччылары көрөммүн наһаа сөхпүтүм кинилэртэн. Оччолорго кистээммин хоһоон суруйар этим. Тэтэрээт олус күндүтэ, тэтэрээти киһи марайдаабат, ол иһин боростуой кумааҕыларга кэмпиэт, бичиэнньэ, бирээнньик үс уулаан атлаабыт кумааҕыларын кырыйталааммын онно да угуйар этим. Итинник сыстан бааттым. Аны оҕо эрдэхпиттэн хайда эрэ урут көрбөтөхпүн барытын соһуйа көрөрүм. Холобур диэки ахтан ылбыт Гагариным миэхэ өйдөбүлэ диэн кэҥэриитигэр 5 миллиметр курдук дириҥнээх шрамнаах этэ. Онно оҕо буоламмын, кинини кытта көрсүһүүгэ улахан баҕайы уолаттар кыргыттар быыстарынан киирэммин иннигэр турунан кэбиспитим. Ону кини ыйыппыта хантан сылдьаҕыный диэн саха эриттэн диэн ааппын-суолбун эппитим. Алтыһы бүтэрдим диэбитим. Онно мин ийэ дневникпэр суруйбутум. Советский Союз Геройа Гагарин кэҥириитигэр 5 миллиметр дириҥнээх шрамнаах эбит диэн. Ону кэлин улаатан, Москваҕа үөрэнэ сылдьан араас бибилэтиэкэлэртэн кинигэ уларсан ааҕарым да, кини шрамнаах хаартыскатын биирдэ да көрбөтөҕүм, чэр диэн ааттанар. Барытын кэлин биллэхэ ретуштаан тупсаран биэрэллэр эбит. Бастакы космонавт сирэйэ-хараҕа үчүгэй буолуохтаах диэннэр. Аны итиннэ даҕатан эттэххэ, бу Бириэс кириэпэскэ соҕотох хаалбыт Петр Михайлович Гавриловы кытта көрсүһүүгэ иннигэр олороммун истибитим, кини сэрии туһунан кэпсэлин 1941 сыллаахха бастакынан Бириэскэ ньиэмэстэр киирбиттэрэ. Онно өйдөөн көрбүтүм байыаннай майор форматын кэтэ сылдьар, бачыыҥкатыгар наскыта суох этэ. Ону мин эмиэ туруммутум Советскай Союз Геройа Петр Михайлович Гаврилов Бириэс кириэпэс көмүскээччитэ байыаннай форматын ыар бачыыҥкатыгар наскыта суох сылдьар эбит диэн бачыыҥкатыгар наскыны кэппэтэх диэн. Тоҕо диэтэр мин учуутал идэлээх аҕам бачыыҥка хайаан даҕаны наскы кэтиллиэхтээх диэн үөрэтэрэ, этэрэ. Ону наһаа сөхпүтүм. Кэлин эмиэ үөрэнэ сылдьаммын. Бу Гаврилов тоҕо наскыны кэппэтин. туоһулаһан үөрэтэн баран билбитим, концлагерга кинини соҕотохтуу сытыарбыттар тымныы таас муостаҕа, таас хоско, тыбыс тымныыга. Онно сылдьан сүһүөх ыарыыларын хаппыт эбит. Ол иһин куйааска кини наскыны кэппэт эбит. Дьэ ол туһунан бу манна эмиэ 13-тээх уол сылдьан бэлиэтэммиппит. Бу манна бу кинигэ эмиэ баар. Дьэ аны киһи туохтуур эбит. Үөрдэҕинэ, дьиэйдэҕинэ төбөтүгэр хоһоон тыллара киирэллэр. Дьэ литературнай институт диэннэригэр оччолорго Советскай Союзка оҕото икки үстэн тахсар студент үөрэнэр биэс отделение поэзия, проза, драматургия, критика, тылбаас диэн. Онно киирбит үөрүүбэр балаҕан ыйыгар 19-таах ыйдьан УМГУ диэн Москватааҕы государственнай университеты көрө барбыппыт табаарыспынаан Сергей Каратов диэн. Быһа түһэн эттэххэ Сергей Каратов билигин Россия биллэр прозаига, поэта, биллиилээх уйааччы. Кини аттыгар олороммун кини бэйэтэ уһуйбута бэйэтин өйдөбүлү мин буола маннык суруйбутум. Аҕалаах ийэм айылҕа хотуҥҥа бэлэх ууммуттара. Оһуор ойуулаах туос оҥоойугу, ону оҕуруо тиһик отунунан толорон оҕо сааһым Мүрүгэ ааспыта. Оҕо этим, отон этим. Эйэҕэс ийэбэр тэҥниирим, ньээм-ньээм үүт биэрэр аналын, ытыспар тоһуйан алаастарга көтүтэрим, күөрэгэй көрдөөх ырыатын. Сир ийэни сырдыгынан күндүлүүр отон этим, оҕо этим. Олох диэн тугун билбэтим. Бэл түүлбэр көрбөтүм ким миигин бүөбэйдээн үүннэриэҕин, эбэтэр үргүөҕүн Ахтан ылабын ааспыт оҕо сааспын, хайдах да, хаһан да буолуо суохтааҕын билэ-билэбин баҕа санаанан күүтэбин. Отон курдук сыл ахсын оҕо сааһым чэчирии үүнүөҕүн диэн. Бу оҕо саас төннүбэт эрээри киһи оҕо сааһын олус истиҥнээх тэрилэлээбит. Мин манна суруйбутум бу олох диэни билбэппин диэн уонна ким миигин бүөбэйдээн үүннэриэҕин биитэр үргүөҕүн билимиэхпин сөп диэн. Олоҕун диэн оннук уустуктардаах. Өйөбүл баар буоллаҕына, ханнык да дьоҕур да дьоҕур тыллар эбит сибэккигэ күннэтэ уу кутулларыныы эбэтэр дьоҕурдаах да дьоннор харааннааһыны билбэккэ, харыһыйыыны билбэккэ эрдэ олохторуттан турууллар уонна айар талааннара тыллыбатах ньургуһуннар буолаллар. Дьэ холобур, кэпсээтэххэ наһаа элбэх. Мин ити мааҕын аһылларга Наталья Ивановна тоҕо аҕынным диэн. Мин аҕам суоҕа, ийэм соҕотоҕун 12 оҕону ииппитэ, үөрэттэрбитэ. Бу дьахтарга Түөртэн алтатыгар огдообо хаалыма 12 оҕону, 75 кыыһы бары үөрээ оҕохпут. Ону соҕотоҕун үөрэттэриитэ, киһи-хара оҥоруута наһаа күүстээх санаалаах дьахтар эбит диэн сүгүрүйэбит. Холобур, бу сэттэ уол ким буолуохпут биллибэтэ. Онтон кэлин сахаттан бастакы генеральный консул Александр Васильевич Мигалкин диэн бу республика олохтоохторо үчүгэйдик билэллэр. Уус Алдан улууһугар кэлин Михаил Ефимович Николаев кэмигэр миниистирдээбит Афанасий Васильевич Мигалкин ити мин бииргэ төрөөбүттэрим. Аны Александр философскай наука кандидата буолар, улахан убайым Баһылай космофизик буолар, техническэй наука кандидата, быраатым Михаил Киис бырааба барыбытын үөрэттэрэ. Бу икки уона. Дьэ күүс. Биһи бары истипиэндийэ диэҥҥэ үөрэммит дьоммут. Эбэтэр үлэлээн. Мин Москва үөрэнэ сылдьан Мосфильм иһинэн тылбаас баара. Саха киинэлэри, нуучча киинэлэрин сахалыы тылбаастаан документальнай киинэлэри ааҕан диэри саха тылынан оннук үлэлээбитим тылбааска. Аны Манна буллаҕына ыйытыы биэрбит. Маны түмүктээн кэбиһиэххэ. Семен Петрович Данилов бу ким Наталья Ивановна таһааттарда жизнь замечание. Бу биһиги көлүөнэни. кэрдиискэ таһымҥа таһаарбыт киһинэн ааҕабын. Махтаныахтаах киһи олоҕун устата эйигин өйөөбүт, харааннаабыт дьон. Онон бу махтанабын Семен Петровичка. Бу оҕолорго аналлаах мүччүргэннээх сырыылаах фантастика кинигэлэр суруллуохтара дуо диэн ыйыппыттар. Мин ити фантастика кинигэлэргэ санаам маннык. Холобур, бу курдук оҕолорго анаан суруйуум сүүрбэччэ кинигэ буолла. Бэл 30 тыһыынча экземплярынан тахсан турар ким диэн кинигэм бастакы оҕолорго кинигэм ититтэрдигэр ол Сардаҥа Кисяния. Кэлин куобах түүтэ Ньургуһуну 7 тыһыынчанан бу саҥардыы атыыга бүппүт алыптаах дойдуга 5 тыһыынча. Саамай тоҕо оҕолорго остуоруйа уруйабын диэн. Биһи тылбытын харыстыыбыт диэн эбит. Тылбытын араҥаччылаан бу саха оҕолоро ааҕар, кинигэттэн элбэҕи билэр буолуохтарын баҕарабыт. Аны тылы оҕо саадыттан саҕалыахха наада. Бу мин төрөөбүт тылым саха тыла диэн манан наһаа интэриэһинэй остуоруйаны аахпытым диэн дети фантастика диир. Онтон уопсай ылан көрдөх. Остуоруйам барыта өйтөн суруйуу. Онтон фантастика диэн ити ото олох атын жанр. Ол фантастика остуоруйаны мин суруйар кыаҕым суох. Оттон кыыллары бу кэпсэтиннэрэр, үчүгэй куһаҕан диэн кыыллар кэпсэтиилэринэн, сыһыаннарынан көрдөрөр, көрдөрүөхпүн сөп. Ити фантастика диэн аһара улахан фантаст суруйааччы диэн туспа диэн, олох туспа драматург, поэт, прозаик диэн курдук. Онон фантаст буолбатахпын эрээри, өйтөн барытын оҥоробун бу остуоруйа ааҕыллара судургу буолбат. Туох буолуохтаах ааҕыллара наһаа судургу, өйдөбүлэ киэҥ буолуохтаах. Маны дьэ оҕо саадын үлэһиттэрэ, начальник кылаас учууталлара сценарийдаан оҕолорго үөрэтэллэр, хайдах таһымнаахтык ылыналларыттан. Онон ити фантастика остуоруйаны диэн этэрим уустук, онто остуоруйаларынан өссө дьарыктаныахпын сөп, суруйуохпун сөп. Остуоруйа үчүгэйэ тугуй да, дьоҥҥо бааллар сымыйаччы дьоннор, куһаҕан санаалаах дьоннор. Ону буллаҕына эн кинилэргэ малтаччы эппэккин, бу олоҕун диэн уустуга дьон хаһан баҕарар бэйэтин туһунан кырдьыгынан киинин ылыммат. Дьон үксэ хайҕабылга эрэ баҕарар, дьон барыта диэбит курдук. Онтон кини уоруйаҕы дуһал мунньутунуу сирэйгэ эттэххэ тута ылыныа дуо. Онтон кыылларынан төһөнү баҕарар этиэххин сөп. Бу дьоннор уобарастар. Уорар куһаҕан, сымыйалыыр. Мин остуоруйаларбын барытын чинчийэн ааҕыы айыты барыта баар. Уонна хайа да киһини көрөбүн, уонна саһыл оҥоробун дуу, бөрө оҥоробун дуу, эһэ оҥоробун дуу, ол бэйэм толкуйум. Ити кэпсэтэр тииҥнэрим, саҥарар суорум, ити балыктарым, сордоҥнорум, хаахынайдарым игин барыта дьон дьиҥнээх уобарастар. Онон да суруйабын. Ол гынан балыктарынан кыылларым. Оннук. Билиҥҥи интернет оҕотугар кинигэни ааҕыыга хардах хайдах тардабытый диэбиттэр. Кинигэни ааҕыыга хаһан баара дьиэ кэргэнтэн барыла. Холобур, мин бастакы үөрэҕим начальный класс учууталабын. Холобур, дьиэтээҕи библиотека кэргэмминээтэн уһуннук олордубут, үс оҕону төрөтөн сиэннэнэн, биэс сиэннэннибит. Оҕо бэйэтэ сыстар эбит. Биһиэхэ мин олох диэн тутта этэ. Үс оҕом биир кинигэни хайа таппатахтара дьиҥэ. Муостаттан саҕалаан үрдүк дьиэ үрдүгүн саҕа кыстанан тураллара. Уонтан кинигэ миэхэ баар библиотека эрдэ. Онно оҕолорум алдьаппакка улааппыттара. Билигин сиэннэрим эмиэ алдьаппаттар. Ол гынан баран бэйэлэрэ чопчу кинигэлээх буолаллар. Битструп диэн аатырбыт карикатурист айымньылара олох халыҥ энциклопедия курдук улахан кинигэни уолум күн аайы көрөр этэ. Кыыһым таҥас-сап, били муода кинигэлэрэ, историята. көрөр этэ. Эттэ онон бары бэйэлэрэ сыһыаннаахтарын кыра эрдэхтэриттэн харыстаан күнү быһа көрөр кинигэлээх. Дьэ ол иһин кинигэҕэ сыһыан биһигини хайа кинигэ ааҕарбытын көрө сылдьаннар онно үөрэнэн барар. Аах, маны туохтаама диэн биһэппэппит, көрдөһөрбүт алдьатыма, тоҕо тардыма. Онон толорбуттар икки ааспыт. Хайыта тардыллыбатахтар. Аны ийэбит 12 оҕолоох ийэбит идэтинэн бибилэтиэкэр буолар. Бу бүгүн Национальнай библиотека тэриллибитэ 95 сылын бэлиэтиир Пушкин аатынан библиотекарь идэлээх буолан биһигини алдьатыман эрэ диэн көрдөһөллөр уонна көрүҥ. Ол иһин биһи оҕо эрдэхпититтэн бары биирдигэр кинигэни ааҕан харыстаан улааппыт. Алдьаппатахпыт биһигини. Аны оччолорго алдьатар да кыахпыт суох. Харчы уох кинигэ күндүтэрэ. Билигин эмиэ оннук курдук буолан эрэр. Кинигэ дьэ сыаналанан эрэр. Аны дьи бүгүн кэлэн иһэн мин бэчээт дьиэтигэр сырыттым. Ол онно бу бичик маҕаһыына баар. Көрөн сөхтүм. Оҕолорго анаан эҥин эгэлгэ кинигэ барыта баар. Киһим сыыһа. Бу маннык кинигэлэри өйдөтөн, сиэннэргэр бэлэхтээн улаатыннардаха, ама кинигэни көрбөх буолуохтара да кинигэни көрөллөр. Көрөр киһитэ көрөр. Барыта хайаан да диэн буолбатах. Көннөрү сыһыарыахха наада кинигэҕэ. Барыта төрөппүттэн тутулуктаах диэн. Оҕолорго анаан комикстар наадалар диэбиттэр. Ону эн хайдах сыһыаннаһаҕыный? Ити олус наадалар. Ити сөптөөх туохтар. Оҕо фантазер. Оҕоҕо ити комикстарынан бэртээхэй мультик да барыан сөп, кинигэ да ууруллуон сөп. Ол гынан баран биһиги көлүөнэ арыый сааһыран хааллыбыт, ити билиҥҥи эдэрдэр үлэлэһэр туохтара, үлэлиир. Төрүтүн иһин, биһи классическай форма, энциклопедическай билиигэ тардыспыт көлүөнэ олордохпут дии. Онон төһө дээн киэҥ билиилээх буол, элбэҕи ааҕар биир туохтаабат темаларым бааллар, кыайбат диэн. Комикстар диэн наһаа үчүгэй, мин сөбүлээн көрөбүн. Оҕо биэриилэрин телевизорга көрөбүн. Ити мультиктарга эгин сценарийдары суруйар дьоннор төһө кэлэллэрий баарларый билигин? Олох билбэппин. Ити телевизорга биэрэллэр дии. Саха оҕолорун мин оҕо уһуйааччыта диэн сүбэ. Миэхэ биир да телевизор үлэһитэ оҕо биэриитин, баҕар аатын биллибэтэ буолуо, аахпаттара буолуо. Дьиҥэр мин кинигэм сүүстэн тахса тыһыынчанан таҕыста оҕолорго. Биир да телевизор үлэһитэ дьиэбэр дуу, телефоннаан эн оҕолорго уһуйаа маннык биир сценарий уһуйан баҕа тоҕо уһуйуохпутун сөп. Сиэннэрдээхпин мен. Биэс сиэннээх. Тугунан тыыналларын барытын көрөн. Аны уһуйааччы диэн манна арыый атын өйдөбүлгэ эттэххэ, сииһит дьахтардаах сииһит буолуохтаах диэн. Ол аата ити куһаҕана муотах Бүөтүр Тобуруокап диэн народнай поэт бэйэбэр этэн турар. Ол аата кыракый харахтаах диэн. Дьахтар дьахтары көрөөт даҕаны таҥаһын сабын киэргэлин көрө охсор. Бу миэхэ баар дуу, суох дуу, киниэхэ барсар дуу барсар. Онтон оҕо уһуйааччы тугу көрбүтүн барытын эмиэ көрүөхтээх. Бу оҕо маннык диир эбит, бу оҕо маннык саҥарар эбит диэн барытын тэҥнээн көрөр. Ити сииһит диэн куһаҕан тыл буолбатах, сиилээһин диэн сыныйан көрөр. Бу кыаллыан сөпкө, кыаллымыан сөпкө барар барсыбат. Саха кыыһын уратыта тугуй диэмин, Япония үйэм тухары биирдэ сылдьыбытым, Монголияҕа сылдьыбытым, атын соҕуруу куораттарга сырыттаҕым уонна санаатым, ити дарбатыы уота саха кыргыттара дьахталлара ураты харахтаахтар. Ол аата ураты харахтара диэн кинилэргэ мындырдык таҥаһы таҥналлар. Бэйэлэригэр барсар гына. Ити бэйэлэригэр Эдэр дьахталлар бу художественный вкус диэн баар өскөтүн өрө баһан эттэххэ. Вкустара наһаа улахан. Ол буолла тоҕо оннук улаханый диэн наһаа мындырдара саха дьахталлара кыргыттара. Биһи айылҕабыт уратылаах. Мин аан дойду айылҕатын син билсэн кэллэҕим ити телевизорга анаан омуктары биэрэллэрин барытын көрөбүн. Кыыл-сүөл олоҕун. Олох-дьаһах хайдаҕын уонна саха дьахтара тоҕо диэн айылҕатыгар дьэдьэн үүммүт сылы дьэдьэнниир, моонньоҕоннуур, хаптаҕастыыр, эр дьоно балыктыыр буолтуур. Биһи айылҕабыт олох уратылаах, үчүгэйдик өйдөөн көрдө. Аны хас улуус аайы наһаа дьиктитик үүммүт мастардаах буолар. Бу маны барытын саха кыыһа дьахтара хааннарыгар баар сахаҕа. Ити сатаан дьэдьэнниирин курдук сатаан сатаан ол иһин үчүгэйдик таҥналлар. Бу манна аҥардас дьиҥэр харчы эмиэ уруоллаах. Ол харчылаах, халыҥ харчылаах дьахтар тугу баҕарар таҥныан сөп. Орто хамнастаах кыргыттар эдэр дьахталлар киһи хараҕар быраҕыллар гына таҥна. Чэпчэки сыаналаах. Бу аата художественный вкус дэнэр. Олус мындырдар. Мин ол иһин үчүгэйдик таҥна. Аны ити Япония Монголияны диэн көрдөөх саха кыргыттарын өйдөөх ураты кэрэлэр. Бу мин маннык кинигэлээхпин сырдык иэйиим диэн. Бу талыллыбыт айымньым курдук үксэ лирика. Бу кинигэм была бастакы дьиҥнээх аата Сырдык иэйии диэн этэ. Бэйэм маннык издательство бичиккэ туттарарбар, ону редакторым Марина Петровна ыйыппыта маны тоҕо иэйиим диэбэт кинигэ. Сырдык иэйиим диэн илии сүһүөхтээх. Иэйиим диэн ордук барсар эбит. Мин иэйиим буоллаҕа дии. Оттон иэйии диэн уопсай. Онон редактордар бу бичик редактордара тылга сыһыаннара сайдан иһэрин көрдөрөр. Мин бэйэм үйэм тухары суруйбут киһи бу. Биэһин үс сылбын суруйабын арба да үйэҕэ ордук 13. Уонна манна үйүм тиийбэт. Ол аата өйдөөҕү өйдөөх баайа, күүстээҕи күүстээх баайа саха тылын өйдөбүлэ эмиэ маннык киирэн кэлэр. Эн то баҕар төһө да ааттан үтүөлээн үһэ народнай буол. Эдэр редактор кыргыттар өйүн улатан кэбиһиэххин сөп. Бэйэлэрэ тыл оонньуутун эдэрдии ылына. Мин көлүөнэм редактор эбит буолан маны маннык мин суруйбутум курдук барыа этэ сырдыа. Эдэр буолан эдэр көлүөнэ өйдөбүлэ көрүүтэ атынын ити биир букваны эбэтэр. Дыгын Дархан герой диэн комикс баара буоллар диэбиттэр. Дьэ ону кыахтаахтар эдэрдэр уһуйдунар. Һээп, дьэ бу Сымыйанан эрэннэриэхпин баҕарбаппын, тоҕо диэн. Мин төбөм иһэ барыта остуоруйа дьиҥэ. Остуоруйа оҕолор саҥалара иҥнэрэ. Ол гынан баран киһи билбэт суолу сымыйанан эрэннэрэ ол сыыһа диибин. Хайдах ханыырынан баар мин алка суруйан кэбиһиэхпин сөп суруйума ол гынан итиннэ өйүм эмиэ тиийбэт. Тыгын Дархан диэн күүстээх комикс диэн. Уопсай өйдөбүлүн өйдүүбүн. Ону оҕо, үстээх-түөртээх оҕо атыннык көрөрүн ону ылыныахпын наада. Олор өлөөрү сытар киһиэхэ хаан куталлар, тупсар. Ол кэриэтэ кэриэтэ оҕо көрүүтэ хаана ылынаратын биһиэнэ кырдьыбы хааннаахпыт, хааннаах олордохпут дии, кырдьыбы буорту буолбут хааннаах. Аны сахалар наһаа тоҥой дьоммут онно-манна. Бэйэбит киһи ахсын аһыллыбаппыт, дууһабыт сылааһын биэрбэппит. Онно эбии буккуйан харантыын диэн тыл үөскээн, бу саҥа ыарыыбыт өссө тоҥуй буоллубут, өссө тэйсэн эрэбит. Бу мин курдук аастаах киһи эдэр дьахталлар атыларыгар туруохпун да кэпсэтиэхпин да кыбыстабын. Баа мин ыарыы тарҕатааччы буолуом. Тоҕо дии алпуон миэспин ааспыт киһи. Мин уже провокатор курдукпун. Маҕаһыыҥҥа кыбыста-кыбыста килиэбэ оһолорбоппун киирэбин, көрдүүбүн, барыта баанан, бэрчээккэлэнэн баран. Аны эдэрдэр биһиктэ сиргэнэллэр. Тоҕо дии бу хаастаах дьон тарҕаталлар. Эдэрдэр эмиэ ыалдьар ыарыылар Ону баара реклама күүһүнэн 65 туолбуттар тарҕатааччы курдук. Кимин тарҕаппаккабын анараа дойдуга бардарбын бэрт буолуо диэхэтчи. Онон тарҕатыахпын олох баҕарбаппын Аха. Чэ, билигин бу бириэмэбит түмүктэнэн эрэр, онно тиһэҕэ түмүккэ хоһооҥҥун ааҕарыҥ буоллар. Тэҥҥэ хоһоонум тыһыынчанан баар дии. Бу кинигэм баар дии, бу сырдык иэйиим диэн манна бары 400-тэн тахса киирбит арыый талы суруйбутум элбэҕи бэртэ мин бэйэм киһи сөбүлүүр хоһоонноох буолар эбит бэйэтэ бэйэтигэр. Аҕам оттубут оһоҕун сылааһыгар сарсыарда таҥнар үчүгэй да буолара, кураанах хардаҕас умайар тыаһыгар уугун көтүтэр дьикти музыка баара. Аҕам оттубут оһоҕун сылааһыттан кырыарбыт түннүккэ сулустар оонньууллар. Мин олоҕум инникитин түстээтэ. Ити хоһооно Сэбиэскэй армияҕа саллааттыы сылдьан, поска туран, тоҥо-тоҥобут суруйбутум бу тобукпар кумааҕы ууран. Ити саллаат киһи уруйар. Аны мин махтанабын саха миниинэ көлүөнэ уруйааччылара сыһыаннара үчүгэйин, билиилэрэ уратытын. Ол туһунан манна элбэх баар суруйааччы туһунан. Аны ити билигин президеннээхпит Ил Дархан Айсен Николаев 1995 сыллаах кини онно баар оҕо 23-тээх уол тугун көрдүм диye күнү быһа бииргэ сырыттыбыт. Ол өйдөөн баран киниэхэ анаабыт хоһоону уонна манна кыратык суруйбутум тоҕо киниэхэ анаат. Бу 23-тээх уол гына хаһан да хоһоон анаабатах эбит. Сүүрбэтиэн буолу билбэкин. Ураты көрүүлэрин, хайда өйдөбүлэ атыылын көрөммүн бу кинигэҕэ урулла сылдьар. Ол черновикпар да баар, аны мин саамай дакаастыырым диэн уратыта 95-кэ Уус Алдан хаһыатыгар уонна туохха Саха сиригэр хаһыат тахсара, Сахаада диэн. Онно күнэ-дьыла ыйыллан, ыамый мин 20 күнэ Москва 95 диэн манна уһуйар. МГУ-ну ситиһиилээхтик бүтэрэн, Москваҕа үлэлии сылдьар, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх саха кэскиллээх ыччатыгар Айсен Николаев. Ну, мин албыннаһан уруйбатаҕым. Бу 23-тээх уолу хайдах кэскиллэ, саха кэскиллээх ыччата диэххэ үһү. Мин бэйэм оннук санаабытым. Ээ, бу уруйбутум киһим Ил Дархан буолар. Өтө көрбүттүн. Өтө көрбүт. Ити, ээ, аны манныкка бу кинигэбэр эмиэ баар. Наталья Харлампьева диэн баар, бу бүгүн мин иннибинэ. Армия саллааттыы эмиэ тоҕо-тоҕо пуоска туран бу тобукпар суруйбутум Наталья Харлампьева хоһоон народнай бу. Аны биир доҕордоох скульптор, онно суруйабын эмиэ армия диэн. Онтукам бу 103 ол суруйталлар эппит. Онтукам кэлин саха биллиилээх скульптор академига Семен Прокопьев. Ол аата мин Бэйэм көлүөнэбэр аҕыйах киһиэхэ анаабытым. Наталья Сэмэҥҥэ иккиэн саха уһулуччулаах дьоно буоллулар. Аны кэлин сааһыран иһэммин, тоҕо миэскэ түөрдүн биирдэ сылдьан анаабыт уолум Ил Дархан. Ону ити сымыйалаабаппын миэхэ дневниктэрим бааллар, 67 сылтан ыла. Ону бу пандемия диэн сибээстээн Биэнтэн тахса сыллаах хоммуппун ааҕабын, наһаа бэйэбиттэн үөрдүм. Наһаа элбэх киһи харахпар кө барытын сурунан испитим. Биэн үс сылбын суруйабын. Күн аайы. Бу үчүгэй кыыс диэн, бу куһаҕан кыыс диэн, тугу сөбүлээбиппин, туохтаабын барыта уһуйан иһэбин. Сөп, улахан махтал. Манна эйиэхэ махтал тылы анаабыттар, үөһэ көрбүт эрбэх бөҕөнү көрдөрдүлэр уонна сүрэхтэрин ыыппыттар. Бу биһиги таһаарыыбытыгар кэлэн кыттыбыккар махтал, өссө даҕаны маннык кэпсэтэр буолуохпут. Истиҥ сэһэргэһии иһин махтал диэбиттэр. Эйиэхэ махтал. Киһи быһыытынан көрүммүттэ, аны бичиктэргэ этэбин. 16 сыл миигин бэчээттэбэтэх дьоннор Былыр ол аата сүүрбэттибэ бассыгы.